Енді Ұлттық банктың бүгінгі күнге бекіткен валюта бағамы жайлы ақпаратпен таныс болыңыздар. Ақш долларының бағасы өзгеріссіз 185 теңге 5 тиын, евро сәл төмендеп 209 теңге 38 тиынға түсті, ал ресей рублінің теңгеге шаққандағы бағасы 2 теңге 81 тиынға тұрақтады. Британ стерлингінің фунты 281 теңге 89 тиынға тең, ал Қытайдың бір юаня 29 теңге 60 тиын.